Малашне куҫман пурлӑха сутнӑ-туяннӑ чухне килӗшӗве патшалӑх шайӗнче регистрацилемелле пулмӗ. Ҫӗнӗлӗх укҫа та перекетлеме май парӗ. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Халиччен хваттер сутса илнӗ чухне килӗшӗве те, пурлӑх прави куҫнине те регистрациленӗ. Ҫавна май сутаканӑн та, туянаканӑн та патшалӑх пошлини тӳлемелле пулнӑ. Халӗ ҫак йӗрке улшӑнать. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Раҫҫей Федерацин Граждан кодексне кӗртнӗ улшӑнусем вӑя кӗчӗҫ. Росреестр ҫак датӑран пуҫласа куҫман пурлӑхпа тунӑ килӗшӳсене регистраци тума пӑрахать. Асӑннӑ улшӑнусем куҫман пурлӑха сутса илнӗ, ылмаштарнӑ, парнеленӗ, рентӑна панӑ чухне тунӑ килӗшӳсене ятарласа патшалӑх регистрацийӗ тумалла марри ҫинчен калать. Калӑпӑр, унччен сутуҫӑпа туянакан суту-илӳ килӗшӗвне регистрациленӗшӗн 1000 тенкӗ кӑларса хунӑ. Тӳлеве ҫурмалла пайланӑ вӗсем. Унтан туянакан харпӑрлӑх правине ҫирӗплетнӗ. Куншӑн пошлина тепӗр 1000 тенкӗ. Ҫапла майпа сутаканӑн 500 тенкӗ, туянаканӑн 1000 ҫурӑ тӳлемелле пулнӑ. Халӗ вара ҫак йӗрке улшӑнчӗ. Мартӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пӳрт-ҫуртӑн малтанхи хуҫинчен тепӗр хуҫи патне куҫнӑ харпӑрлӑх прависене кӑна регистрацилемелле, уншӑн 1000 тенкӗ патшалӑх пошлини тӳлемелле. А тӑкакне вара пӳрт-ҫуртӑн ҫӗнӗ хуҫи тӳсет. Ҫӗнӗлӗхсем регистраци вӑхӑтне улӑштармӗҫ. Ҫапах та ҫак йӗрке пур пурлӑх килӗшӗвне те пырса тивмест. Калӑпӑр, тара илнине ҫирӗплетекен документсене малашне те регпалатӑра ҫирӗплетмелле. Сӑмахран, ҫӗнӗ ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗре хутшӑннине пӗлтерсе ҫирӗплетекен тунӑ килӗшӳсене, ипотека килӗшӗвӗсене, куҫман пурлӑха арендӑна пани ҫинчен калакан килӗшӳсене ятарласа патшалӑх регистрацийӗ тумалла. Унсӑрӑн вӗсем саккунлӑ вӑя кӗмеҫҫӗ. Росреестр килӗшӳсене регистрацилемест пулин те пурпӗрех. Ӗлӗкхи пекех ҫак килӗшӳсене саккун нормисене пӑхӑнса тунине тӗрӗслет. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Андрей Шоклев.